Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws, hmo no kuv Thoj Puab Yib kuj yuav rov qab los tham ib sob lus teb rau ib ob tug hluas na. Hnub no kuv los teb, kuv los thov tuav npe me ntsis, kuv tham txog li uas peb muaj, piv xam li hais tias uas peb Hmoob muaj cov mus yuav khoom luab ua nuj ua nqi, es luag muaj ib tug cai na, luag muaj ib tug cai raws li luag haiv neeg lwm haiv neeg mas lawv tsis muaj qhov txais li peb Hmoob txais na. Txais li peb Hmoob mas txoj kev txais nyiaj no mas yog txais li peb Hmoob ces yog ib qho zoo heev, peb tsis muaj paj li os. Koj txais npaum li cas ces lwm hnub koj rov qab them li ntawd xwb no. Ho yog tias txais ntawm mab ntawm suav no mas koj txawm txais ntev li cas los koj yuav tsum them cov paj ntsig los yog cov uas lawv noj paj no mas lawv yuav tsum yuav ib co paj ntawd tsub rau yus them. Ces qhov no ces kuv twb tham ib zaug hnub i, kuv nyuam qhuav tham ib zaug hnub i os txog ntawm qhov hais tias uas Kaj Siab thiab Vauv Looj nkawd mus yuav tsheb, nkawd yuav lub tsheb kim ces nkawd qhov nyiaj YouTube ntawd tsis kub, ces zoo li tsis txaus na, qhov ib hlis no yus tau nyiaj npaum no npaum no no ces tsis txaus rau qhov lub tsheb kim hwv no na. Ces qhov no ces tsis yog nyob tim teb chaws Nplog xwb, lawv tus cai yuav tsheb mas tus cai muag tsheb ntawd mas kuv xav tias yeej tib yam tag nrho. Tab sis nyob tim Nplog teb no ces lawv yuav tsum ua ib qho txawv lawm thiab no, vim li cas? Yog lawv tsis ua li ntawd lawv tsis tau muag tsheb thiab, ces lawv yuav tsum ua li ntawd tej zaum lawv yuav tsum zam me ntsis rau thiab no ces qhov uas lawv kom ib tug tuaj lav li Kaj Siab nkawd no ces yog uas Vauv Vaj Tsab na, Kij Tsab tus tij laug tuaj mus lav na, los yog nkawd tuaj pem tsev tuaj nqa ntawv tuaj rau nws kom nws xees na. Ces qhov no yog kuv qhuas xwb, kuv tsuas zoo siab hais tias sawv daws sib pab ces yog ib qho zoo kawg xwb. Tab sis kuv tham hnub no tsis yog kuv tham thuam leej twg os, kuv tham kom peb paub hais tias tus cai uas yus yuav tsheb no mas yog yus nyiaj tsis txaus ces koj yuav ces koj mus yuav lub tsheb ces tus tswv tsheb ntawd na, tus tswv muag tsheb ntawd, nws pab koj nrhiav kom tau ib lub thab na khas. Ces lub thab na khas ntawd nws yuav tsum los mus xyuas meej meej hais tias lub tsheb no koj, tej zaum mas tus tswv tsheb ntawd nws yeej muaj ib tug yeej kawm hais txog kawm ua hauj lwm li thab na khas ntawd los lawm ces nws paub hais tias lub tsheb no mas yuav tsum ua li no, lawv yeej sib xees xam nyas, sib cog lus ua hauj lwm ua ke noj kuj sim hais tias lub thab na khas ntawd thiab tus tswv muag tsheb ntawd lawv yeej muaj ib qho hais haum uas sib noj kuj sim hais tias yog thaum twg peb muag tsheb cov luj qhab ntawd tsis muaj nyiaj txaus them no ces peb ua ntaub ua ntawv peb tuaj txais nyiaj ntawm nej no rau lub thab na khas no. Ces lawv yeej sib tham lawv haum ua ntej lawm ces thaum koj mus yuav lub tsheb ntawd ces yog piv xam lawv muab laib tias lub tsheb no koj tshuav li 30,000 no xav, koj tshuav, koj them tsis tas, koj tsis muaj nyiaj txaus, koj them tsis tas lub nqe tsheb ntawd tshuav li 30,000 dollar no ces lawv muab laib tias koj yuav ua raws li fab kis teb no mas lawv tsuas pub koj ua mas tam sim no lawv pub ua txog 7 xyoo os. Koj yuav ib lub tsheb na, yuav tsum yuav ib lub tsheb tshiab tshiab os, thiab tus nqe yuav tsum kim tsawv, tsawg npaum twg yuav tsum txog 35,000 rov tod, 40,000 tod no mas koj twb them ib qho lawm los tseem tshuav ntau no mas, lossis yog koj yuav ib lub li 30,000 no es koj cia li them li plaub tsib txhiab xwb, ces koj no ces koj yuav mus luab ua nuj ua nqi no ces yuav tsum yog koj yuav tsum, ib hlis no koj yuav tsum tau nyiaj ntau, ces koj yuav tsum muab koj daim ntawv lav nyiaj hli hais tias ib hlis kuv tau npaum no, ib hlis kuv tau npaum no. Ces lawv yuav laib tib si hais tias ib hlis no koj nqi tsev them li cas, koj puas tshuav lwm lub dab tsi koj yuav los es koj them tsis tau tag tseem luab ua nuj ua nqi thiab tej no lawv xyuas zoo zoo os. Ces ntawd ces thaum lawv xyuas tas mas yog koj nqi tsev los kim, them se them puas tsav yam ub no los kim, khoom noj khoom haus los kim, koj siv koj yeej txuag tsis tau nyiaj li, lawv muab koj lub a khauj thab na khas ntawd los xyuas kiag koj yeej tsis muaj nyiaj ib txwm tsis muaj nyiaj, koj khaws tsis tau nyiaj rau hauv, txuag tsis tau nyiaj rau hauv li no ces lawv yeej xav muag tsheb rau koj kawg. Tiam sis lawv yuav tsum nrhiav ib lub tswv yim los mus kom lwm leej lwm tus es ho tau nyiaj ntau ntawd tuaj nrog yus lav hais tias yog nws them tsis tau ces, piv xam tias yog yus them tsis tau ces nws them no los mas, ces koj yuav tsum nrhiav ib tug neeg tau nyiaj ntau ces nws thiaj kam tuaj no. Ces yog tias nws thiaj kam tuaj lav, nws yog tus tau nyiaj tsawg ces tab nws txawm tuaj lav los lawv tsis kam, lawv yeej paub tias tsis tau mas. Ces nws yeej lav tsis tau ces lawv tsis kam no ces yog li ntawd ces thaum koj mus nrhiav koj yuav tsum nrhiav ib tug kom tau nyiaj ntau. Tsis yog li ces nws yuav tsum muaj nyiaj nyob hauv nws lub thab na khas no na. Yog tias hauv nws lub thab khas nws yuav tsum muaj txog xya yim caum txhiab rau ib ob puas txhiab tej no ces lawv kam. Ces lawv saib xyuas tus muaj nyiaj ntawd lub thab na khas lawm os, koj lav lawv no ces piv xam tias koj cov nyiaj lawv yeej paub tias koj muaj li uas 30 txhiab ntawd mas nws yeej nyob hauv koj yeej tsis rho tas mus li no ces lawv muaj lub tswv yim hais tias yog hnub twg tus koj mus lav nws ntawd na nws them tsis tau, nto ob hlis lub peb hlis tej them tsis tau ces lawv rub kiag nyiaj ntawm koj tus koj lav os. Ces koj lav kiag tas, rub ib zaug nyiaj ntawm koj ob zaug peb lub hlis tib si ua sib law ntawm qhov koj tus uas koj lav ntawd na. Rau qhov thaum koj mus lav tod mas nyob teb chaws Fab Kis no mas lawv yeej muab, koj yeej muab number thab na khas tib si rau lawv. Es lawv yeej rub tau nyiaj li os. Yog tias yog tus tswv nws yuav tsheb ntawd nws tuaj kom koj lav ntawd koj lav lawm yog tias nws them tsis tau ces ib hlis ces lawv hais nws, hli ob lawv hais ceeb toom nws, ces yuav txog hli thib peb ces lawv yeej rub kiag tom yus li ntag, yus yog tus lav ces lawv tuaj rub kiag tom yus li os no. Peb teb chaws Fab Kis no mas zoo no kuv tsis paub teb chaws Nplog ho yog ua li cas. Ces nyob teb chaws no yog koj ua npaum li xav tias koj tsis paub tias ib hlis koj tau nyiaj li cas no ces lawv yuav xyuas koj lub Fab Kis hu ua npis los, Fab Kis tias ib xyoos twg ib xyoos twg ces koj muab suav, muab cov nyiaj ntawd suav los ces seb koj tau kam lais npaum li cas, yus lub npaum li xam ntawd na tau nyiaj kam lais npaum li cas los yog poob peev npaum li cas, tau nyiaj li cas cas ces lawv muab daim ntawd coj los mus lav na. Ho yog hais tias nyob Nplog teb no mas kuv tsis paub tias yus yog muaj nyiaj ntau ntau no mas tej zaum koj muab yus tus number thab na khas ces lawv xyuas hauv ces lawv paub tias muaj nyiaj ntau na yom ces lawv kam os. Tab txawm ib hlis koj tsis tau nyiaj ntau los los tsuav yog koj ib txwm koj yeej muaj nyiaj nyob hauv, koj yeej tshuav nyiaj ntau nyob hauv thab na khas no ces lawv kam. Ho yog tsis li ntawd koj los tsis muaj thiab no ces lawv yuav tsum tau xyuas seb ib hlis no koj ua YouTube koj ho tau nyiaj li cas los los yog koj ua hauj lwm dab tsi ib hlis koj tau li cas li cas los. Ces lawv yuav tsum xyuas koj cov nqi, cov nuj nqis koj tshuav ntawd, tshuav tej se tej ub tej no ntawd huv si thiab saib koj puas tshuav lwm yam nuj nqis them thiab no ces tus uas yus yuav lav lawv lub tsheb rau lawv os. Ces mas no lawv xyuas tas yog hais tias yus yeej muaj nyiaj seem tsis txhob tsis txhawj li no ces lawv thiaj kam koj lav thiab os teb chaws no na. Ces yog li ntawd ces qhov no kuv muab tham kom paub no xwb. Ces uas kuv tham ib los ntxiv tso kuv mam li los tham tias hnub i ces ib yam tias vauv Vaj ntawd kuj rov qab lav ib tug kwv tij neej tsa Hmoob uas los Amelikas teb los lawv muab xa los lav ib lub mus tos rau niam caij no mas. Ces tham mab das mas tus Hmoob ntawd, tus Hmoob los Amelikas teb los ntawd mas tej zaum nws yeej muaj kwv tij muaj txheeb muaj ze muaj me tub me nyuam nyob tid tab sis mas tsis yooj yim thiab ne ces kuj tej zaum lawv muaj lwm yam tswv yim tias koj cia li tib teg them no tej zaum yuav muaj teeb meem li ub li no thiab ces lawv thiaj li txhob txwm muab yuav ua nuj ua nqi mam luab li no no mas. Ces mam them no ces vauv Vaj Tsab ntawd nws kuj rov qab tuaj lav rau tus Hmoob Amelikas ntawd thiab no. Ces thaum koj lav li no ces nyob tid kuv tsis paub tab sis tam kuv xav yeej muaj ntsis ib yam. Ces qhov no los no mas kuv muab tham peb sawv daws tias lav ib tug ob tug li no xwb ces tsis ntau npaum twg, yog yus muaj nyiaj ntau ntau nyob yus thab na khas lawm mas tsis ua cas. Ho hnub ib kuv twb tham lawm kuv twb kheev lav dua lawm, yus tsis paub na yus tsis paub lawv tus cai ces tsawg tus tuaj los thov yus, yus lav, tsawg tus tuaj yus lav ces koj lav txog tsib rau leej na. Ces nyob hauv tsib rau leej koj lav ntawd, Fab Kis tias ua nkaus no na, pom tus nkaus ntawd yuav tsum yog tias lawv them tau. Yog lawv them tsis tau lawv sawv daws tus cia li tsis them, tus tod los tsis them, tus pem los tsis them, muaj ib qho teeb meem dab tsi sawv daws cia li tsis them li lawm ces thaum lawv taug tuaj lawv tsuas nrov lawv tsis taug thiab tab sis thaum sawv daws them tsis tau lawv tuaj rub tom koj, koj ho tsis muaj nyiaj txaus lawv them lawm thiab no ces vim tias coob leej coob tus tuaj tus los tuaj them tsis tau, tus them tsis tau ces tus tod los tuaj rub, tus tod tuaj rub, tus pem tuaj rub ces koj tsis muaj nyiaj ntau, muab koj cov nyiaj rub tas tsis txaus ces koj mus nkag tau nkuaj. Rau qhov txoj cai tiag mas koj tsuas lav ntau kawg nkaus mas peb tug xwb os. Ho yog koj lav tshaj peb tug nrov saud lawm no ces txhais tau tias koj yuav tsum muaj nyiaj txog tsheej qas pua txhiab lawm os, ob peb puas txhiab tej no rov tod mus rau lab lawm mas koj thiaj lav tau li ntawd no. Ces qhov no yog qhov kuv muab tham rau peb sawv daws. Ces lav ua ntawm mab ntawm Suav no mas zoo ib qho, qhov rau tias koj tau them cov paj, koj tau them cov paj uas lawv kom koj, lawv tsub paj rau ne ces koj yuav tsum tau them os, thiab koj yuav tau them qhov paj kas phais thiab. Vim tias nws muaj ib lub paj kas phais los lav qhov ntawd, yog tias koj them tsis tau, ho koj them tsis tau li tiag lauj no ces lub paj kas phais ntawd yog lub yuav tuaj muab lub tsheb ntawd cab coj mus muag es coj mus them lub nqe tsheb ntawd no. Ces qhov no ces yeej cas pes yuav tsum ua li no. Ces peb mas, peb Hmoob mas peb yav thaum ub mas peb tsis luab nuj nqe ib zaug li os. Qhov peb Hmoob luab ces tsuas yog ib ces yuav poj niam na, yuav poj niam es tsis muaj nyiaj them ces niam thiab txiv thiaj nrog yus mus txais tom tej los mus them nqe poj niam, yus mam khwv them na. Qhov thib ib na. Qhov thib ob ces yog tuag na, tuag lawm es tej niam tej txiv tuag lawm es yuav tua nyuj tej no yus tsis muaj ces yus thiaj mus txais los ua luab ua nuj ua nqe los ces lwm hnub ces yus khwv tau yus mam coj mus them. Tsuas yog ob yam no xwb os, ho lwm yam mas peb Hmoob tsis txais li na. Ces yog li ntawd kuv muab tham peb sawv daws, tiam sis peb Hmoob los no ces peb txais ces tsis muaj paj, koj txais tas lwm hnub rov qab them li qub xwb. Tab sis kev, ho yog tias nws tuag lawm no, nws txais nyiaj ntawm koj nws tuag ces tas li, txhais tau tias tiam tas los lawv koj tshuav nws nqe xwb ntag lauj. Rau qhov tias nws tuag leej twg yuav them. Ho koj txais ntawm mab ntawm Suav no mas yog koj tuag ces lub paj kas phais ntawd them. Rau qhov koj txais ntawm mab ntawm Suav mas yuav tsum muaj paj kas phais xwb xwb li. Koj tuag ces, piv xam yog kuv yuav ib lub tsheb no ces lub tsheb ntawd 40 txhiab, ces yog tias kuv yuav lub tsheb ntawd los, yog kuv cia li tuag lawm ces, kuv cia li tuag ces kuv muab lub tsheb ntawd ua luab ua nuj ua nqe them no xav, yog kuv cia li tuag lawm ces poj niam tau lub tsheb ntawd no. Muaj ib co kuj tsis tau thiab, tiam sis feem ntau yog koj ua rau koj ces koj tau. Ho tsev los ib yam nkaus, tej tsev no yog koj ua hais tias, nim no kuv ua paj kas phais rau tsev, rau qhov kuv luab ua nuj ua nqe ntau xyoo, 15 xyoo 20 xyoo tej no tiam ces yog kuv them tsis tau tas kuv tuag lawm no ces kuv poj niam thiaj nyob tau lub tsev no na. Ces qhov no ces ib qho uas ntawm mab ntawm Suav ua no ces peb tuaj nyob Fab Kis teb no ces peb nyiam dua. Ho txais ntawm kwv tij neej tsa Hmoob no ces ua Hmoob no ces yeej muaj ntsis zoo ib yam tag nrho ces nyuab nyuab, feem ntau mas Hmoob yeej them zoo thiab os. Yus txais lawm ces yus yeej nco ntsoov tias tshuav nuj tshuav nqe yus yeej them, tiam sis mas muaj ib txhia ces kuj yog tsis kub siab mus khwv, niag tub toob nkeeg thiab ua dau dig, ho muaj ib txhia mas yeej khwv tsis tau li tiag tiag thiab no. Ces muaj ib txhia cia li muaj txiab xeeb diam hau los khwv tsis tau li thiab no ces tsis muaj paj kas phais ne. Ces thaum koj tsis muaj paj kas phais no ces koj tuag ces tas dawb li xwb tiag. Ces ua li kuv hais, yog tiam tas los lawv tshuav yus nqe, tiam no yus thiaj los mus txais tas yus cia li tuag lawm ces yog yus los sau nqe xwb ces lawv cia li poob dawb dawb. Ces koj yuav ua li cas los tsis tau, koj yuav ua cas tsis tau ces koj yuav muab kom tej tub tej ki los yuav yog tub ki loj, yuav yog tub ki muaj, yog tub ki tsis muaj thiab ces cia li koj tsis pom qab ua cas li. Ces yog li ntawd ces muab tub ki khi dam tswg los tub ki tsis muaj, tub ki me tub me nyuam tseem, me nyuam yaus xwb tseem hluas tsis tau txawj khwv thiab ces qhov no yog ib qho tias ntawm peb Hmoob yav tas los lawm twb yog muaj hmoo es peb txais thiab los peb tsis ntsib teeb meem. Muaj ib txhia ces txais coj los yuav poj niam ces tsis txawj khwv ces khwv them tsis tau li lauj. Mus yuav poj niam ces yim daim yim maj lauj, yav ntuj thaum ub 12 choj lauj, 15 choj lauj tej no ces muaj ib daim ob daim xwb ces niam txiv muaj ib daim ob daim xwb ces tej tus tseem quav yeeb thiab lauj no ces txais mus tom niam tais yawm txiv ces txais yav ntuj thaum ub tiag tiag mas txais tom niam tais yawm txiv mas txais tsis tau li os. Koj yuav tsum them kom ntawm nkaus tod, txais ntawm kwv ntawm tij thiab mus xwb no ces tom qab no ces, tom qab no peb mas tau, koj yuav kiag nws tus ntxhais rov qab mus txais nws nyiaj twb tau txheej no na. Koj yuav kiag lawv cov kwv tij ntawd ib tug ntxhais ces koj rov qab mus txais lawv cov kwv tij ntawd lawv muaj nyiaj ne. Koj rov qab mus txais li uas txhob hais thaum ntawd mas koj mus txais mas txhob hais txog tias yog lawv ib tug kwv tij tus ntxhais li lauj. Tsuas yog tias yeej paub tias nej muaj ces txawm leej twg los xij peem thov es tuaj qiv tuaj txais no ces lawv yeej kam kawg thiab, lawv tsis ua li yav ntuj thaum ub, thaum ub mas tsis tau na, koj mus ntawd mas lawv tsis muaj qws los lawv yeej rho yeeb thooj caum ntau li na, tiam sis mas tom qab no ces kuj pauv lawm. Ces kuv muab tham los qhov tias txais kev txais nyiaj xwb no ces kuv tham kom peb paub tias nyob Fab Kis teb no yog koj tsis muaj nyiaj ntau ces lawv tsuas pub koj lav txog ob tug peb tug xwb os. Koj lav tshaj ntawd ib ntsis koj them tsis taus ces yus yuav muaj teeb meem na. Ces kuv kiag no mas kuv twb kheev lav dua peb plaub leeg plaub tsib leeg lawm os, thaum ub na yus tsis tau paub ne. Ces koj ua hauj lwm koj tau nyiaj ntau zog me ntsis ces tus twg tuaj taij koj los koj lav, tus twg tuaj taij koj los koj lav, koj xem ntaub ntawv rau koj xav tias nyob no xwb tau kawg ces koj yuav tsum muab koj peb daim ntawv lav nyiaj, peb hlis uas tom qab no kawg nkaus no koj tsum muab cov ntawv lav nyiaj ntawd luam rau lawv ua si lawv thiaj kam os. Muab yus lub naj npawb npaj tib si rau, yog hais tias lawv rho tsis tau nyiaj tom tus yuav tsheb ntawd ces lawv rho tom koj kiag ntag no. Ua li no tib si mas lawv thiaj kam, tiam sis mas kuj yog kheev qhov tias kuv twb ntsib dua lawm. Muaj cov twb tsis them, nws yeej tau ua hauj lwm nws tau nyiaj tiam sis mas nws muab nyiaj phob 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 tas nws cia tsis quav ntsej tsis them yus li na, tsis them nws lub tsheb tod li na. Ces muaj teeb meem ces tod lawv tuaj rub tsis tau tom nws ces lawv tuaj hais yus ntag lauj. Ces npaj no tsis tau ces nws rov qab tuaj hais yus ces koj yuav tsum hais rau tias ua li ntawd ces xij peem cia lub hlis no lawv tuaj rub, lawv tuaj rub tom kuv tab sis lawv rub hli no xwb na. Rau qhov txoj cai nyob hauv mas yog tias lawv tuaj rub ces koj muaj cai lawb os, koj muaj cai ua ntawv mus lawb, koj yuav tsum them ntag. Them peb lub hlis nws them tsis tau lawv thiaj tuaj rub ntawm koj ntawd na. Qhov no mas yeej xem ntaub ntawv yeej hais li ntawd ne. Tab sis mas thaum koj them peb hlis ntawd ces koj muaj cai ua ntaub ntawv lawb kiag ntag. Ces lawv yuav tsum tau koj daim ntaub ntawv uas koj tus uas koj lav pab kas no na, hais tias yog nws them tsis tau koj them no na, nws yuav tsum tau koj daim ntawv koj ua ntawv mus lawb tom tus lub no thab nas khas uas txais nyiaj rau yuav tsheb ntawd mas lub thab nas khas ntawd thiaj muaj cai hais mus rau tus pab kas phais mas pab kas phais thiaj muaj siv tuaj cab lub tsheb ntawd mus muag no. Nws zoo li no ces kuj tsis yog yooj yim thiab. Tos li kuv xav tias nyob teb chaws Nplog tej zaum yeej me ntsis ib yam thiab. Tej co uas lawv them tsis tau zoo li piv xam li tias Ntxhoo thiab Ci nkawd lub thaum ub nkawd them tsis tau los lawv kuj tuaj coj. Koj muaj cai thiab, yog tias muaj cai tias yog lam piv koj them 500, koj them 600 toj ib hlis no xav. Koj muab them 600 toj ib hlis ces lwm hnub koj ua hauj lwm koj tau nyiaj tsawg zog los yog khoom puas tsav yam kim ces koj them tsis tau 600 lub no ces koj mus muab pauv ua koj them 500 tsawg 100. Ces qhov piv xam koj tshuav li uas no, koj tshuav li 4 xyoos no xav, ces ib hlis no koj yuav tsum them 600 no ces koj muab pauv ua ib hlis no koj them 500, ces them tib nws yuav tshuav 3 xyoos ces nws rov qab tshuav 4 xyoos thiab no. Rau qhov qhov tshaj 100 100 ntawd na, ces koj muab tshem tawm lawm ces nws rov qab los mus ua xyoo rau tom ntej ces saib tau tsawg xyoo thiab no ces tej zaum tau ib xyoos ntxiv ces koj yuav tsum tau rov qab tshuav 4 xyoos ntxiv thiab no. Koj twb them tas ib xyoos ob xyoos lawm los koj them tsis tas ces koj tau ib hlis no tau nyiaj tsawg lawm ces koj rov qab muab ua, koj tau nyiaj tsawg tshaj qhov qub ces koj mus muab pauv kom ua ntev tshaj qhov qub, ntau hli tshaj qhov qub, tab sis mas koj them tsawg zog no mas. Muaj vib thim ua no thiab tiam sis thaum koj ua li cas los yog poob hnub thab lawm ces koj ua li cas los yeej tsis tau li lawm. Koj muab pauv los los yus yeej them tsis tau li, koj pauv los los yeej tsis tau nyiaj li lawm li xyov yog. Kuv xuas tej thaum nws xuas li Nplog hais los ces yeej zoo no li. Ces hnub no kuv thiaj los tham ntsis rau peb sawv daws kom peb paub tias yog yus txawj khwv yus khwv muaj mas yus khwv yus mus them xwb. Tiam sis peb nyob Fab Kis teb no mas hais ncaj tias cov muaj nyiaj cia li mus them tib teg ntawm nkaus no mas yog tsawg tsawg xwb. Yog koj yuav tsheb mus xom mus xam mas thiaj them li ntawd, ho yog koj yuav tsheb tshiab tshiab ces teb chaws no kuv xav tias 10 leej no ntshe cov mus them kiag them kiag ntawd ntshe tsuas ib leeg ob leeg xwb as. Xya yim leej cuaj leeg ntawd yeej yog tib co uas yeej txais xwb rau qhov tias koj ua li ntawd mas kom koj txhob tau tias yuav tsum yoo tshaib yoo nqhis na, tsam ib ntsis them tsis tau tsheb na no na. Ces yog koj ua li ntawd ces koj them ntau heev ces koj nyiaj tsis txaus siv nyiaj tsis txaus noj na, tsam koj muaj mob diam hau tej no ces koj tsis muaj nyiaj mus kho lawm no na. Ces yog li ntawd ces peb yeej kaj tias lawv, qhov lawv laib hais tias koj li tsuas yog ib hlis no koj them, ib hlis no koj them 600 los yeej tau no rau yus los yus yeej, tus tswv laib tus thab nas khas ntawd laib txais nyiaj rau yus na, los yus yeej yuav tsum txhob kam os, yus tias kuv tsis them 600 na. Yog koj them ib hlis no 600 no ces koj them 3 xyoos ib nrab ces tas lawm. No ces yus tias kuv tsis yeem them ib hlis 600 no, kuv yeem them 400 los sis 450 los 500 toj ib hlis xwb, es tab kuv txawm yuav ua tsib rau xyoo them los kav liam, kom kuv them ua nuj ua nqi them li no tab sis mas kom kuv nyob kuv, kuv yeej tsis coob nyiaj, kuv yeej khwv tau noj tau haus, muaj dab tsi, muaj teeb meem dab tsi los kuv yeej mus tau ib yam li qhov qub no ces qhov no nyob ntawm yus xwb, nyob ntawm yus txiav txim siab xwb. Peb teb chaws no mas, teb chaws Fab Kis no mas hais ncaj tias sawv daws yeej ua ua li thiab os, yeej yuav yuav luab luab tsheb los caij li thiab os. Ces hnub no kuv los tham rau peb sawv daws xwb. Es noj qab nyob zoo peb mam sib ntsib dua na.